Il était une fois un chevalier qui n'était pas très grand. Il s'appelait Rick, mais tout le monde le surnommait Rikiki, à cause de sa taille différente. Mais Rick était un chevalier courageux. Il n'avait pas peur de ce que pouvaient dire les autres, car il savait qu'être différent n'était pas quelque chose de mauvais. Sa maman lui avait enseigné cela pendant qu'il était enfant. Lors d'une belle journée d'été, Rick patrouillait près du pont avec son fidèle ami Emilio. Ce chevalier-là était italien. Tout le monde l'aimait, car tous les samedis soirs, il faisait des pizzas pour tout le monde. Tout d'un coup, il s'écria: Buongiorno, Rick, regarde sous le pont, j'ai l'impression qu'il y a quelque chose de louche. Rick, qui regardait encore l'escargot devant lui, accourut près de son ami. On ne voit rien, il faudrait se rapprocher, dit-il. Je ne peux pas y aller. Je n'ai pas la trouille, mais je suis trop grand et trop gros pour passer en dessous de ce rocher. Rick leva le menton fièrement et partit voir ce qui se passait devant son ami qui était un peu perdu. Fais attention, lui dit Emilio. Le sol glissait beaucoup et à cause de l'eau qui passait plus bas, cela rendait les choses dangereuses. Les pieds dans la boue, Rick escalade les rochers et tombe soudainement nez à nez avec une sirène. Ha! La belle sirène fixe des yeux et lui dit: Oh, grand chevalier, j'ai attendu qu'on me sauve pendant des journées et des journées. Cela me paraissait une éternité. Ma queue est coincée sous cette énorme carcasse de navire pirate. Il faut être deux pour l'enlever. Aidez-moi, je vous en prie. Ne vous inquiétez pas, madame. Je suis un chevalier et je vais vous sortir de là. Ils poussèrent tous les deux de toute leur force pour écarter le gros rocher. Et soudainement, super, s'écria la sirène. Merci beaucoup, je vous dois la vie. Oh, vous savez, je ne suis qu'un petit chevalier, dit Rick. Oui, mais vous êtes le plus brave que j'ai rencontré. Et la sirène lui fit un bisou sur la joue. Elle avait les lèvres chaudes et cela réconforta Rick. Il remonta sur le pont et raconta l'histoire à Emilio. Petit mais puissant, s'esclaffa l'Italien. Les deux amis partirent annoncer la nouvelle au roi. Qu'on fasse un festin en l'honneur de Rick et un peu d'Emilio, dit le roi. Tous les chevaliers et toutes les dames de la cour se réunirent et partagèrent un bon repas. Après tout, il faut bien manger pour pousser des rochers et sauver des sirènes.